Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 January ni 14 tlawngkai ni thum zing ahcun Myanmar ram ah kum khat sungah kyat billion 1761 man leng lo rit theih si an kai. Bangladesh ramri kiltu pawl um cingin ralhrang an cangvaihnak parah tualsung mipi lungawi loin duhphorhnak an nei. Yi-U peng vanzam ih bom thlaknak ah nunau nauhak pakhat a thi. Penuai Kung peng ah vanzam in bom a thlak sal. Yi peng ih ralkap thar pathum mipi lamah an let aw. Lawnglung ih ralhrang hmun pawl mipi ralkap in an sim. Greenland thubuai ruangah US le NATO ram pawl karlak boruak a sia. Chinram le Sagaing ah thlakhat sungah ralhrang kut in mi 40 an thi, mi 24 in hriam an tuar. Kale Taingen zinpi ralhrang in an khar sal. An kharbetmi Russia zinan phur lawngpi pathum NATO le US tiralkap pawl in an pel. Rohingya miphun cimih tumnak rori a si tiah Gambia palai pawl in Myanmar ralkap an puh thla ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kum khat sung Myanmar ram ah kyat billion 1761 man leng lo rit theih si an kai. 2025 kum, kum khat sung vial ah Myanmar ram pumhuap ih rit theih si le rit theih si thawi a pehparmi thilri, rit theih si tuahnak an kaihmi zate kom in Myanmar kyat billion 1761 man leng lo a si, tiah Ralkap Council ih rit theih si lam hrekhawngtu Central pawl kom cun thu an suah. An thusuah ahcun 2025 kum sungah bing ton 1 leng lo, number 4 ton 2 le point 1, lungthawh si hlum ting 3770, ice ton 37 le point 8 leng lo, bing cahlap ton 1 le a hrek ṭha, happy water kg 204 ti pawl an kai tiah an rel. Ketamine ton 15 ṭha le rit theih si thawi a pehparmi thilri dangdang an kai ih hleiah ulhbun meithal zun hnih, pistol zun 40, kuttuah meithal zun hnih, ziandawng 2764, kutden bom panga le puak thei detonator a phunphun ting 187400 an kai tiah an thusuah ahcun an tarlang. Cun rit theih si tuahnak hrangih an hmanmi caffeine ton 22 le point 7, acetone liter 960, toluene liter 5040, ammonium chloride ton 5, sodium cyanide ton 2 ṭha, sodium carbonate ton 5, acetic acid liter 25600 ṭha, nitric acid liter 3820 le rit theih si thawi a pehparmi thilri dangdang an kai tiah an rel. 2025 kum ih rit theih si le a pehparmi thilri an kaihmi hi 2024 an kaihmi thawi tahṭhim in a let hnih rori in a pung a si. 2024 kum ah khan case 5593, an kaihmi mipum 7828 an si ih, 2025 kum ah hin case 5370 si in an kaihmi mipum hi 7562 an kim. Thubuai case um zat zawng ah tla cun 2025 kum ah hin a mal sawn vek nain rit theih si an kaih zat ve thung cu a let rori in a pung. UNO ih rit theih si le sualmawh lam zung UNODC an report vek a si le kum 10 sungah Myanmar ram ih bing cin zat hi a sang bik dinhmun ah a thleng ih 2024 kum hnakin 2025 kum ah zatek 17 rori in a ṭhang tiah an tarlang. Bangladesh ramri kiltu pawl um cing ih ralhrang an cangvaihnak parah tualsung mipi lungawi loin duhphorhnak an nei. Bangladesh ramri tluan do awknak ih tlawngta nunau pakhat an hriam ruangah Teknaf peng Waikhong tualsung mipi pawl in Bangladesh acozah le ramri kiltu pawl ih hmalaknak parah thusuhnak khauh zet tuah in duhphorhnak an nei. Kan thuthang ih kan rak phuan zo vekin January ni 11 zingah khan Bangladesh le Rakhine ramri tluan ah AA le Muslim ralhrang pawl cu Ci tikulh kiangah nasa takin an rak kap aw. Cuih an kah awknak ah Cox's Bazar District Haih Ayan veng ṭhen pathumnak ih um Haji Muhammad Hussein tualleng tlawng ih phun thum kai lai Hajin Uddin ih fanu Abnar Akhtar cu cerek in ngah in hriamhma na zet a pu. A thaizing January ni 12 zinglam nazi 10 hrawngah khan Khawat Chawng Bazar ah tualsung mipi pawl hawr khawm in duhphorhnak an nei ih acozah le ramri kiltu pawl parah thusuhnak khauh zetzet pali an tuah. Ramri tluan ah Bangladesh ramri kiltu BGB ralkap pawl khauh zet ih an duty na cingin hriamkai pawl duhduh in ziang ruangah an lut suak thei? Raltlan camp pawl khalah special palik APBN pawl fek zetin an duty ko nain hriamhrei keng Muslim pawl kem suahsan in ramri tluan ih kah awknak an va tuahmi hi ziang ruangah security pawl in an kham lo, tiah Bangladesh acozah parah thusuhnak tuah in an nor. Cuih hleiah duhphortu pawl hin a hnuai ih thu pali pawl hi ngennak an nei cih. A pakhatnak, ramri tluan ih kah awknak cawl cih dingin le kilhimnak ṭhan dingah. A pahnihnak, ramri tluan ih Muslim hriamkai kem pawl a rang thei bik ih thianfai dingin. A pathumnak, tualsung remdaihnak le tualsung mipi sahimnak hrang zakhamnak pe dingah. A palinak, hriamngah nauhak hi tuamhlawmnak ṭha pe cih dingin a ṭul asile ramleng tiang kuat ih tuamhlawm dingah ti pawl an si. Duhphorhnak ih teltu mi pakhat cun, kan ram sung ih kilhimtu ralkap le palik pawl an um na cingin ziang ruangah hriamkai pawl duhtawk ih celek in an cangvai thei? Tu ahcun sualmawh nei lo nauhak thisen tiang a luang zo a si hi. Kan cozah hin khauh zet ih a cinfel a ṭul thlang a si, tiah a rel. Tuiṭum thil thleng ruangah hin ramri tluan ih tualsung mipi pawl cu thinphang curkudup in an um phah a si. Yi-U peng vanzam ih bom thlaknak ah nunau nauhak pakhat a thi. Mizan sun January ni 13, simlam nazi 2 ṭha hrawngah khan Sagaing ramṭhen Yi-U peng saklam ih Pinsengkhin khua ah ralkap vanzam in bom a thlak ih nunau nauhak pakhatte thi in a sungkuami pali in hriam an ngah, tiah thei a si. An sungkua hi dothlengnak thawi pehpar khal an si hran lo. An inn par rori ah bom a tla ih kum 13 mi an fanute a thih hleiah mi pali in hriam an ngah, tiah tualsung ih laihlum pakhat cun a rel. Ralhrang vanzam ih bom a thlaknak hi Pinsengkhin khua le a kiangkap ah hin kah awknak le hringhro awknak thil zianghman a thleng lo a si. Tuihrawng hi Sagaing ramṭhen le Chin ram sung ih khua ziangmawzat cu sun ti um lo, zan ti um lo, vanzam ih bom a thlak leuhleuh ruangah mipi pawl thinphang in ral an tlan zok rero a si. Penuai Kung peng ah vanzam in bom a thlak sal. Leipar do awknak ih ralhrang pawl an cangsiatnak hmun Bagu ramṭhen Ceuhtaka peng Penuai Kung khuapi kiang ih Cengkha Kung khuahnar ah mizan zing January ni 13 zinglam nazi 9 hrawngah khan jet fighter le helicopter in bom an thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Zinglam nazi 9 hrawngah jet fighter in bom a thlak ih cuih hnuah helicopter in voi li hrawng in ra hel ih bom a thlak ve ta, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangih inn hrekkhat an kang ih hleiah ke ralkap operation kawlam pawl khal in an rak ur bet. January ni 12 zing ihsi khan hi hmun ah hin nasa tein an kap aw ih Penuai Kung khuapi kiang Shuiwa khua ih Khahmaya 307nak ih ralhrang ralkap pawl in pukpi in an rak kah bawm. Tihni zing ihsi khan Cengkha Kung khua hi ralhrang operation kawlam in an ra luhhnawh ih PDF operation hmunram pahnihnak Bagu ramṭhen hmunpi strategy 25nak kaihhruainak hnuai ih Battalion 3702, Special Commando P29914, 3703 Fire Dragon Battalion, P29913 Tawaindong Battalion ti pawl in an rak do. Hi ṭum an kah awknak ah ralhrang lam ih major pakhat telin ralhrang 20 an thi ih an operation kawlam khal an ṭekṭai thluh ruangah tuvek ih vanzam ih an kah bomnak a si, tiah ralram thuthang hram pawl cun an tarlang. Yi peng ih ralkap thar pathum mipi lamah an let aw. Mun ramkulh Yi peng Kumaing khua ih um Khalaya 299 Battalion le Sakakha 19nak ih ralkap thar pathum cu Yi Guerrilla Force kut ah an pek awk thu an battalion commander Bu Cian Yit cun a rel. January ni 10 ni ah khan Khalaya 299 ihsin mi pahnih, nikum December ni 14 ni ah khan Sakakha 19 ihsin ralkap thar pakhat an ra tlansuak. Meithal le hriamhrei run tlansuahpi thei cu an um lo. Tui ralkap thar ra tlansuak pawl hi ralkap thar training a nawl 16nak ih zirsuak pawl an si ih, Caw Zin Ku, Wen Mu Caw le Tan Thui Aung ti pawl an si. Hite pathum lakih pahnih hi cu an khualal in kai in ralkap ih an kuatmi an si ih, pakhat hi cu Thailand ah kaihtong in ralkap kut ih an kuat tlungmi a si. Training suak thar hlam tuk an si ruangah meithal khal kaihter hrih loin sentari ah an duty ter. Cuih an duty nak ihsi tlansuak in mipi ralkap lamah an pe aw a si. Mipi ralkap kut ih ra tlulut hite pathum hi sunloihnak cu an tuah hrih lo nain sunloihnak sumfai an hlan tum thu Yi Guerrilla Force cun an rel. Launglung ih ralhrang hmun pawl mipi ralkap in an sim. January ni 13 zing khuavang pek zinglam nazi 6 hrawngah khan Tanintari ramṭhen Lawnglung khuapi ih ralhrang pawl bukhuarnak hmun a simi pengpi palik zung, Sayapha zung, pengpi ukhruainak zung le Kamboza Bank ti pawl ih ralhrang ralkap pawl cu mipi ralkap in an va sim ih nazi 1 sung hrawng an kap aw, tiah tualsungmi pawl in an rel. ralkap council lam in pukpi in an run kah bawm ih kah awknak tak hi cu zingkar te lawng a si nain sim lam tiang pukpi in an kap rero lai. Tualsung mipi tuahmawhmi an neih le neih lo theih a si hrih lo nain inn hrekkhat siat cu an um, tiah an rel. Greenland thubuai ruangah US le NATO ram pawl karlak boruak a sia. Denmark ram ih ta a simi Greenland tikulhpi cu US ram in neih an tum thu President Donald Trump in lailan ih a relsuah hnu ihsin Denmark ram Prime Minister Mette Frederiksen cun thutluknak felfai kan tuah cu thlang a si, tiah a ṭong suak ve. Denmark ram hi US ram thawn NATO sungtel an si veve ko nain Arctic ram ih um Greenland hi kan neih theinak ding a si phot ahcun tharum thawh tiang khal kan hreh lo ding a si, tiih hronak ṭongkam President Donald Trump in a thli thlam in a phut suak. Denmark Prime Minister Mette Frederiksen cun dinhmun ṭha lo zet ah kan ding ti cu ka thei ko, asinain tu hi thutluknak felfai tuah caan cu a si. Greenland ih hmakhua vivo ding hrangih kan cangvaih caan cia a si, tiah an ram ih party dangdang hruaitu pawl thawi policy an relkhawmnak ah a rel langtel. Arctic hmun ah khin Denmark ram ih thlakung zawn in kan huham kan pharhdarh ding a si. Denmark ram mipi pawl hin kan lu parah kan sam vial a um ih leitlunpi khal hin fehphung le dan le dun felfai a nei a si, tiah Prime Minister Frederiksen cun Facebook parah a ngan. German, Sweden le European ram sungih amah US ih alliance ram pawl rori khal in Denmark ram cu dinpi in Greenland thu nanan ah hin cun Donald Trump an elkalh vulvo a si. Russia, China le ram dangdang khal in cil thlifor duahdo ih an it lai hmanah Denmark hin rak sen loin US ram par ve thung ahcun Greenland hmun ah hin an ralkap an duh tawk ih rikhiah um lo rori hmun khuar a rak siang a si. Asinain President Donald Trump hi luar parah a kai vivo ih tuih Greenland ih kan umdan hi cu leiram sang cop vek men fang kan si ih America rampi sahimnak le kan sumtuah hlawknak hrangah duhkhop kan ngah hrih lo a si, tiah a lailan zetin a ṭong suak vulvo. EU, NATO, US ram ti pawl phiar sawm duh ringringtu Russia le China khal in tuiṭum ah hin boruak sosang bet dingin an rak cok phul nasa ih amah sungtel a si tuntonak NATO ram pawl le US karlak boruak a siat thei vekin tuiṭum Greenland thu ruangah hin European ram pawl thawi an karlak khal President Donald Trump hin a puahhrulh thluh lo ding ti a rel thei lo, tiah khurram ramkhel thu lam ih mithiam hrekkhat cun an hmu. TNLA in a ralkaihmi mi 100 a suah zalen timi thu kan run ther duak ding. TNLA an dincam kum 63 kimnak tuiṭum ah PSLF TNLA in 10/27 operation lai ih an rak kaihmi ralhrang ralkap 100, RCSS ralkap pali le hriamkai pawlkom dang ih ralkap pasarih an zaten 111 cekci a suah zalen a si. Chin ram le Sagaing ah thlakhat sungah ralhrang kut in mi 40 an thi, 24 in hriam an tuar. Kan dung December thla sungah khan Chin ram le Sagaing ramṭhen sungah ralhrang ralkap pawl ih vanzam bom thlak ruang le an kut tuar ruangah tualsung mi 40 an thi ih mi 24 in hriam an ngah, tiah Women for Justice cun mizan sun January ni 13 ni ah thu an run suah. Chin ram sungah hin bom pal ngah ruangah tualsung mi pahnih an thi ih pakhat in hriam a ngah hleiah December thla sungah khan mino pali an kai. Sagaing ramṭhen ih Watdet peng, Kani, Depayin, Khin U peng ti pawl ah ralhrang ralkap pawl ih vanzam ih bom thlaknak ruangah mipa 18, nunau 12, an hmin theihhliah lomi mi pariat an zate kom in 38 an thi ih mi 23 in hriam an ngah. December thla sung ih Chin ram ih vanzam bom thlaknak ruangah biakinn pathum an siat ih tualsung mipi in inn 34 an sunral phah. Ralkap Council pawl ih operation ruangah do awknak a suak ih lamzin an kharhmarnak in thilri le sivai man sang zet ah a kaiter ih ei in le harhdamnak lamah tualsung mipi pawl in harsatnak an ton phah nasa. Do awknak ruangih raltlan mipi pawl nikhua siksa thleng awk lai a si ruangah a hleice in nu naupai, tar le kum upa, nauhak pawl, hritlang raibur, khuasik luna le natnak a phunphun an ngah phah, tiah an rel. Minu pawl an dinhmun le an sahimnak a derthawng ruangih ṭih le khur ih an umnak ah an harhdamnak a tlakniam phah ih taksa le thinlung lamah an ṭumṭawl in siatnak a thlen a si, tiah Women for Justice cun an tarlang tel. Kale Taingen zinpi ralhrang pawl in an khar sal lala. Tubaite ih an rak on duatdatmi Kale Taingen zinpi cu ralhrang pawl in January ni 10 ni ihsin an khar sal lala. Shitmain Gate le Khaikam Kumain Gate ihsin an kharhmar, tiah tualsungmi pawl in an rel. Kan dung January ni 7 ah khan Kale Taingen zinpi hi ke 12 nei truck mawṭawpi pawl tivek thilri phur mawṭaw le motorcycle pawl cu feh an rak siang lawk. A thaisun lala January ni 8 ni ihsin rikhiah nei in an siang ih tuah cun an khar bembem. Khaikam pimpi Kennedy zin ih feh ding pawl khal Kumaing Gate ihsin an rak kham thluh. Khualtlawng veivak hrang cu thuhran ah harhdamnak lam ruang ih sizung pan ding pawl hrangah hi zinpi tluan hi a olsam bik le hman tam bikmi a si ih tuah cun tualsung mipi pawl harhdamnak le ei in lamah harsatnak an tong nasa. Ralkap Council hin zin an rak on duat dat lai caan khalah khualtlawng veivak mipi pawl le driver pawl hnen ihsin sumpai a tingtel rori in nasa tukin an rak dil. Cun hmun hrekkhat ih gate nei mipi ralkap pawl khal in drivers pawl le khualtlawng veivak pawl parah luarkai tukin paisa an dil, tiah Ṭiau zin ih feh drivers pawl le tualsung mipi pawl in an rel. An kharbetmi Russia zinan phur lawngpi pathum NATO le US tiralkap pawl in an pel. America, UK le EU ram pawl in Atlantic tifinriat par ih an khar hmarmi Russia tialhthei phur lawngpi pathum an hmu sal ih US tiralkap lawng pakhat le UK ram ih an ṭhummi NATO raldo lawng pawl in tu hi an dungthlun in an pel rero, tiah thei a si. Kan dung January ni 9 ni ah khan Venezuela ihsi poksuak Timor ram thantar tarbummi Olina tialhthei phur lawngpi cu Caribbean tipi thuanthum nisuah lamah helicopter thawi ṭumhnawh in American commando pawl in an rak kai dah. US siannak tel lo ih poksuak an si ruangah Venezuela a langte cozah thawi ṭangtlang ih kai an si thu American cun an phuang. Khaiṭum kha tialhthei lawng panga an kaihnak a si. Tu khal hi satellite ihsin an zoh ṭengṭeng ih Vesna, Veronica 3 le Bertha timi Russia ram ih tialhthei phur lawngpi pathum cu Venezuela tipikap tluan kilhimnak lak ihsin an zun suak thei ih Atlantic tifinriat par ih an feh rero lai NATO le US raldo lawngpi pawl in an dungthlun in an pel rero. Venezuela ih thuneitu President Maduro an kaih hnu ihsin leitlun ih zinan suah tam biknak hmun Venezuela ih zinan pawl laihsuah thu ah kanmai program vekin a feh ding ih leitlun market ah zuar suak in Venezuela mipi pawl hamṭhatnak ding hrangah kan zemsuak kir ding a si, tiin President Donald Trump cun a rel. Venezuela ihsi hin kum khat ah tialhthei barrel ting 300 ihsin ting 500 karlak America ram ah kan la lut ding ih cutawk ihsin kan zemsuak sawng sal ding a si, tiah a rel. Cuih hleiah Venezuela ihsi hin kanmai siannak tel loin ziangvek tialhthei phur lawng pawl khal an suak thei lo bembem a si, tiah President Donald Trump cun khauh takin a phuang ih a hlan ih Venezuela ihsi tialhthei rak pur sum ringringtu Russia le Tuluk hrangah cun tuiṭum ih President Donald Trump ih thil ti dan hi cun an ai a thokter in an thin a cik nauhno a si. Tuihrawng leitlun khurkhua ramkhel thu a rak sosang cia thawn leitlun ralpi tiang a coksuak lo ding ti a rel thei lo, tiah leitlun khurkhua le ralthu lam zirfiangtu hrekkhat cun an rel. Rohingya miphun cimih tumnak a si, tiah Gambia palai pawl in Myanmar ralkap an puh thla. Miphun le mibur cimih tumnak khamnak le dantatnak lam ih lungkim tlangnak a simi 1948 kum ih Genocide Convention dan pahbal in Myanmar ralkap hin Rohingya miphun pawl hi an miphun rori cimih an tum a si, tiah Netherlands ram The Hague khuapi ih an tuahmi International Court of Justice, ICJ ih public hearing ah Gambia ram aiawh ih thureltu pawl cun Myanmar ralkap an puh thla verver. Myanmar lam hrangah cun rel fiang awk ni a thleng hrih lo ih, mizan sun January ni 12 ni ih public hearing ah Gambia ram ih danthiam Philippe Sands cun satellite zuk evidence pawl tarlang in Myanmar ralkap in Rohingya khua pawl ciamciam zet ih an siatsuah dan le tetti ding evidence pawl an phil zia a tarlang. Myanmar ralkap hin khua an ur, nauhak le nunau pawl hmuitin ih an thah ruangah tumhrim ih cimih awk tumnak rori a si ti bak puh ding dang a um lo, tiah ICJ public hearing ah cun a rel. 2017 August ni 25 ni ihsin Rakhine ram ih Rohingya khua 390 ṭha an urkang thu zuk pawl thawn danthiam Philippe Sands cun a tarlang. Hi operation an thok hlan hrimhrim ihsin tualsung mipi pawl hriamhrei a hman ih Rohingya pawl anmahte a pak ih um dingah Myanmar ralkap hin an tawlrel hrim a si, tiah Philippe Sands cun a rel. Rohingya khua an urmi pawl cu JCB ih norrual tahratin evidence pawl an phil hlo, tiah Philippe Sands cun a rel. Cun Gambia ram ih danthiam hotu lu bik le thuṭhen zung tlangbawi Dawda Jallow khal in Myanmar ralkap hin Myanmar leiram ihsin Rohingya pawl nuai cimih ih ciamciam cetmat tak ih dawihlo le phil an tum. Hi an sualmawh tuahnak ruangah zaangna domnak an kuan ding a si, tiah Dawda Jallow cun a rel. Cun Gambia ih danthiam Paul Reichler khal in A hlan ṭum hnih ih Myanmar ram ih ICJ an rel fiang awknak pawl hi sirhsan um lo le rintlak lo tawngpaṭan ih ṭannak men a si, tiah a rel. Myanmar ralkap ih 2017 kum an operation kha ralhrang nuai cimihnak tiah thulu an bun ko nain, thungaingai ih a tak ram ahcun miphun pakhat nuai cimih le philtumnak a si, tiah Paul Reichler cun a rel. Myanmar acozah khan ram sungah ICOE tivek zingzoitu commission a din ko nain, thu umdan zingzoi suak ih phorhtu ngaingai si loin sualmawh tuahtu pawl humhim dingin le leitlun mithmuh ih an hupphen awknak men hrang tumhrim ih an tuahmi a si. A zalen lomi khai commission ih zingzoinak pawl kha thuṭhen zung ih pomtlak thutling an si lo, tiah Paul Reichler cun a rel. Cun Rohingya pawl parih kuthnawm ralbawi pawl cu hremnak pek ih hnekhnek in an sinak an reng an kaiter, hrekkhat cu an thlah zalen ih an zoh liam men. Cucun miphun cimih tumnak tha an pe a si ti a langter. An philralmi Rohingya khua pawl ih leiram ah palik camp, ralkap camp le ralkap innpi le building tumpipi an sak, tiah a rel. Gambia ram ih palai hleice le daanthiam a simi Arsalan Suleiman khal in khua an urnak hmun pawl ah milai cennak rori bat ih an urnak hin tualsung mipi pawl an khua an ram ih kir sal thei nawn lo ding le miphun nuairalnak ding hrang ih thil ti a si, tiah a rel. Cun Rohingya timi ṭongfang khal pompit duh loin Bengali pawl ti an kawh hrimhrim hin ramlengmi dinhmun ah an pen ih an sinak an pomsak duh lo dan ihsi hin miphun nuai cimih awk tumnak genocidal intent a tling a si, tiah Suleiman cun a rel. Tufang ih a langte ih ICJ hotu ṭuan lai hi Japan ram ih thuṭhentu Yuji Iwasawa a si ih, hi case pumpi ih a netnak tawkhawk kan thleng rero thlang. Genocide Convention thutluknak sirhsan in zingzoi hliakhlainak le thuṭhennak kan nei ding a si, tiah a phuang. Rohingya thu thawi pehpar in ICJ ah hin public hearing ṭum hnih rak neih zo a si ih, a hmaisa ṭum pawl ahcun Myanmar ralkap lam ihsi palai pawl le Daw Aung San Suu Kyi tivek pawl in Myanmar acozah humhim in an va rel zo ih, tuiṭum ahcun President Office ih tlangbawi pahnih a simi U Ko Ko Hlaing le Daw Thida Oo te pahnih ralkap council in an thlah. Tu hrih tiang ahcun Gambia ram palai pawl ih puhnak ngai a si hrih ih, thaisun January ni 15 hnu ihsin Myanmar lam in an rel fiang aw ve thung thlang ding. Daw Aung San Suu Kyi lei pawl an rak feh lai ah khan cun Netherlands ram The Hague khuapi ih ICJ thuṭhen zungpi ah hin Myanmar mi le sa pawl in rampi thlakung zawn in nasa zetin an rak suak khawm nain tuiṭum ah hin cun a suak an um hrawt lo tiah thei a si. Tuizing Chin Info theihkauhnak hrangah cun Mizoram sungih member nei tam bik le biakinn tam bik kawhhran 10 pawl kan run than ding. Hihi Economics and Statistics Department in Statistical Handbook Mizoram bu an suahnak sungah 2023-24 karlak report ih an tarlang dan vek a si. Mizoram ih member le biakinn tam bik kawhhran 10 pawl, a pakhatnak Presbyterian Church of India, member 639,289, biakinn umzat 1169. Pahnihnak Baptist Church of Mizoram, BCM, member 179,280, biakinn umzat 679. Pathumnak UPC and EI, member 89,733, biakinn umzat 627. A palinak UPC Mizoram, member 75,839, biakinn neihzat 603. Panganak Salvation Army, member zat 64,468, biakinn zat 287. Paruknak Evangelical Church of Maraland, ECM, member neihzat 52,303, biakinn umzat 112. Pasarihnak Roman Catholic, member neihzat 30,806, biakinn umzat 174. A pariatnak Seventh Day Adventist, member zat 20,389, biakinn zat 307. Pakuanak Lairam Isua Khrista Kohhran, LIKBK, member zat 37,456, biakinn zat 120. Pahranak Isua Khrista Kohhran, IKK, member 11,439, biakinn zat 89. Rank a sangsang pakhat, pahnih, pathum ti an tar dan hi member zat sawn in a si ih biakinn zat in an zoh lo. Cun a tlun ih kan rel vek khan 2023 le 24 karlak report ta lakmi a si ih, Tui dinhmun ahcun ziangmawzat an danglam zo tla a si thei. Tuizing kan thuthan ding cu hi zat in kan duhtawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.